Шупашкартан Хусана халӗ Валда йышши катерпа Атӑл тӑрӑх виҫӗ сехетре ҫитме пулать. Тӗп хулара ҫакӑ навигацие ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтрах тата темиҫе хулапа ҫыхӑну йӗркелӗҫ. Пӗрремӗш рейса ӑсатса яракансен йышӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш сакӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенче Атӑл тӑрӑх питӗ нумай карап ҫӳренӗ. Инҫе ҫула та тухма пултарнӑ. Ҫавна шута илсе шыв ҫулӗпе тӗрлӗ маршрут уҫас, пассажирсене турттармалли ҫак мая ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратас тӗллевлӗ юханшыв порчӗн ертӳҫисем. Ӗмӗтсене пурнӑҫлама виҫӗ валдай пулӑшма пултарать. Вӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хушӑвӗпе туяннӑ. Халӗ вӗсем республика харпӑрлӑхӗнче тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш рейс ҫула тухни регионшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева палӑртрӗ. Вӑл юханшыв портӗнче ӗҫлекенсене тата хула ҫыннисене ӑнӑҫу сунчӗ. Чӑваш Республикишӗн паян питӗ хаваслӑ кун, мӗншӗн тесен ку ҫӗршывта пӗрремӗш хут Хусанпа Шупашкар хушшинче корабльсем ҫӳреме пуҫлаҫҫӗ. Вӗсем ҫынсене турттараҫҫӗ, пассажирсене турттараҫҫӗ. Паян эпир Валдай корабльсемпе Хусана кайса килесшӗн. Ҫынсем уже карап ҫинче лараҫҫӗ, уже каясшӑн самай. Но пирӗншӗн ку питӗ хаваслӑ та хумхануллӑ вӑхӑт. Пӗрремӗш Шупашкар Хусан рейспа усӑ куракансен йышӗнче Владимир Романов та пулчӗ. Юханшыв порчӗн ветеранӗ халӗ Волгарь вунҫиччӗ теплоходӑн капитанӗ. Пассажир вырӑнӗнче ларма питӗ кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ вӑл. Ҫулҫӳреве мӑшӑрӗпе пӗрле тухнӑ. Ӗҫлеп уже портра 42 ҫул ӗҫлеме пуҫланӑ. Сакӑрмӗш ҫулта пуҫланӑ. Ӗлӗкхине аса илсе просто мӗне кайса килесшӗн, ярӑнса килесшӗн, мӗнле пулать паллӑ. Это каяти каймасан Валдай карапа 45 ҫын вырнаҫма пултарать. Сехетре 65 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳреет. Хусана вӑл вӑтамран виҫӗ сехетре ҫитет. Шупашкартан ирхи сакӑр сехетре тухать, каялла вунултӑ сехетре тапранса каять. Кашни кунах ҫӳрет. Билет хакӗ ултҫӗр тенкӗ. Ултӑ ҫултан пуҫласа вунӑ ҫула ҫитиччен ачасемшӗн виҫҫӗр тенкӗ, пилӗк ҫул тултарманнисемшӗн ҫулҫӳрев тӳлевсӗр. Ҫывӑх вӑхӑтрах Валдай тата тӑватӑ ҫӗре ҫӳреме тытӑнӗ. Чулхулана, Сӗнтӗрвӑррине, Космодемьянска тата Юринӑна. Ҫапла майпа Атӑл ҫинчи транспорта аталантарма май пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Людмила Майкова, Михаил Солин.